sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Bonjour, les auditeurs et auditrices de Mo Radio. Et aujourd'hui, comme à l'accoutumée, comme chaque semaine, nou ena nou émission de décodage. Aujourd'hui, enn tipe, kan nou koz décodage, li enn plezir e enn loner nou ena aujourd'hui Bhai Habib Mosaeb, ki enn de nou bann zournalis e animater lor Mo Radio. Donk, aujourd'hui, nou ena kom invite Bhai Habib Mosaeb. Bhai Habib Mosaeb, bonjour. Bonjour, Kovilen, e nou rapel ki Kovilen, se enn de bann inisiater de Mo Radio, e se touzour enn plezir koz ar li lor telefonn, biensir, piske li Langleter, e osi koz ar li dan studio, koz ar li a lantenn, kwa. Tre bien. Bhai Habib, ou'nn kit ou kostim deor la, non? Kostim, ki kote ena kostim? Be ou kostim zournalis. Zordi, ou... Ah, non, mo'nn kit kostim zournalis, kasket zournalis, kasket, tou mo'nn kite la. Mo zis ena mo pantalon ek mo ti semiz, sa tou. Be zoli travay alor. Donk, enn ti joke an mem tan. E kouma mo finn dir, se enn plezir d'accueillir Bhai Habib, kot nou pou komant bann aktialite de set semenn. E mo krwar ki lapopilasion de Lil Moris e ladiaspora dan so lansam inn et tenu an alenn par le Premier ministre Pravind Jugnauth, parski li ankor pe fer bann ti joke lor kan li pe disoud le parlman e kan nou pe al dan eleksion, e sipa nou pe al dan eleksion parsiel oubien nou pe al dan enn eleksion zeneral. Donk, mo krwar tout lapopilasion morisienn pe atann e avek boukou d'inpasians kan nou pe gagn, kan eleksion pe vini. Donk, vwala, Bhai Habib, avan ki nou koumanse, mo ti anvi pran enn ti, nou koumanse par enn lamizik, mo demann larezi pas enn sante ki mo panse boukou de bann Morisien dan sa mood de seki nou apel leve de mo pep. Donk, nou met nou bann kamarad Morisien, Morisienn dan sa mood de enn tipe eleksion, leve de mo pep. Mo panse boukou de Morisien dan sa mood la azordi, apartir ki nou pou koumans ladisolision de parlman ki pe vini insesaman. Donk, mo demann larezi pas sa sante la pou nou. Leve de mo pep. Leve de mo pep. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin ki pena frin, mo dir. Zordi gete nou dan petrin. Nou listwar, li pe disparet. Nou kiltir finn ebranle. Politik ape diviz nou. Finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Leve de mo pep. Leve de mo pep. Depi bien lontan, mo ser, nou finn pran sa bato la, li san kapitenn. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin ki napena frin, mo dir. Zordi gete nou dan petrin. Nou listwar la pe disparet, nou kiltir finn ebranle, politik ape diviz nou, finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Leve de mo pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve de mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo ser, nou finn pran sa bato la. Wi, san kapitenn, zordi gete nou dan lapenn. Leve de mo pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve de mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Leve de mo pep, yeah. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve de mo pep, yeah. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Yeah. Mersi larezi ki finn zwe sa sante la pou nou, Leve de mo pep. Donk, Bhai Habib, sa semenn la, ankor enn fwa, finn marke par le coup de frappe de la dictature dan le rezim de Pravind Jugnauth, dan enn rezim de tonton makout, finn ena larestasion de enn pov internot, Ramsoundar. Mo demann larezi pas sa foto kot finn ena enn zenn, Misie Ramsoundar, ki finn et arete. Lasemenn dernier, ti ena Ashok Soubron, apre 12 an de, lafer finn refer sirfas. E donk, nou trouv enn tipe lamod de nos jours de sa gouvernman la, kouma pe teroriz e li vinn koz ki Moris vreman enn demokrasi. Kan nou get zournalis ki finn poz li lakestion sur la manifestasion ki finn ena a Cité Malherbe, kot ti finn ena britalite de bann azan kolos kont Ajay Gunness, Sikuen e Richard Duval. E vwala, nou pe pas sa lor lekran, bann dimoun pe trouve sa pov garson Ramsoundar ki finn et arete. Donk, Pravind Jugnauth reponn, li dir koumsa, be non, bann dimoun la pa sipoze et laba dan sa manifestasion la. Be pei la pa pou li sa. Dimoun gagn drwa under the Public Gathering Act, gagn drwa manifeste pasifikman, lalwa dir sa. Donk, mo les ou komant lor la, Bhai Habib, lor sa zenn ki finn et arete par 20 polisie, e kot nou get azordwi, kes Angus Road, kes Kistnen, ankor pe dormi dan tirwar, me nou get 20 lapolis al aret enn ti dimoun ki finn fer enn komanter lor Facebook. Mo les ou komant lor la, Bhai Habib. Mersi. E vwala, mersi, Kovilen. Depi kelke zour, nou pe deza trouv enn kantite komanter. E se lepep de Moris ki, mo pa enn politisien, donk mwa pe flat li, mwa pe flat lepep. Lepep, li eklere, li sifizaman eklere pou li konpran kifer si enn dimoun inn fer enn komanter ki inn kapav ofans kikenn, ki inn kapav anoy kelkin ou kelkinn sirtou, si li inn fer enn komanter, enn ti joke agos adrwat, be ou pa al aret li avek 20 polisie. Ou imazinn ou ki sa ete sa, e aparaman, selon sa lartik ki inn paret dan Lexpress.mu, Li dir ou sa garson la, li soufer, sa misie la, li soufer de enn maladi ase rar e ki li pa sipozeman sorti andeor so lakaz e expoze o soley. Seki li ekrir dan lagazet, e li pa kalkil tousala, hein, ou pa kalkile ki enn dimoun kapav tir enn zafer. Mwa, mo ti dir, par exanp, mo dir, mo pa kone, mwa, bann la dir ou pou gagn enn sezour dan pisinn. Me dan pisinn, hein, dan pisinn, lamer osi, ou kapav gagn lago enn pisinn. Donk, ler ki aret ou. Non, fode pa, mo pa kone, mo pe dir li an tout fransiz e an tout amitie. Pravind Kumar Jugnauth, Pravind, fer bien atansion. Pa fer bann kiksoz ki, okontrer, pa pou sov ou, okontrer, pou koul ou pli bien. Ena dimoun avek ou, toutotour de ou, li pran sa ros la, li met lor ou, ou pe koule, li pran gro ros, li atas ankor dan likou pou ou koul pli bien. Ce sont pas vos amis. Bann ki dir ou tou korek, sa pa tchaba dan tet, ba. Ebe, sa bann dimoun la pa ou kamarad sa, se ou lennmi reel. Parski nou ki donn ou, nou tir lasonet dalarm, okontrer, nou ki rann ou servis. Lasonet dalarm. Eskiz mwa enn kou, Kovilen, lasonet dalarm. Mervyn Bitton, inn ekrir enn dosie, inn pibliye enn dosie lor so media online, Libération Maurice, lor bann transaksion doutez ki'nn arive dan CWA. Li finn inkriminn enn bann bos de la CWA e li finn osi dir ki ena dimoun ki bann trafikan de drog, bann dimoun ki'nn arete plizier fwa e inn gagn sink kontra. E sa kou la, lapolis, selon bann koze, mo pa kone, mwa, lapolis pa koz ar mwa. Erezman. E seki mo pe dir ki dan bann rezo sosial ena, e ziska zordi nou pa trouv enn kominike, ki dir ki li'nn pibliye, li'nn rann piblik de dokiman konfidansiel. Me li, sa ve dir ki seki li dir la vre alor. Me selman mwa, mo tire sonet dalarm, mwa. Mo dir, ou get sa boug la fer tel krim. Olie ou aret le kriminel soupsone de krim ki bizin fer lanket, ou vinn aret mwa. Sa ve dir ou trouv sa existe dan ki pei? Anfin, ena sertin pei, ena, wi. Me kouma ou kapav aret whistleblower? Ki manier ou kapav aret selwi ki pwint di dwa, li met ledwa kot bizin exakteman avek bann prev? E ou aret li pou divilgasion de bann dokiman konfidansiel, me ou pa aret le kriminel, celui qui a donné, qui a octroyé cinq contrats a enn bann trafikan ladrog. E ou la, pa fer sa, do. Mo pe redir Pravin, tou sa bann gran gran advisor, konseye, peye par milion e de milion, zot pa trouv tousala. Vwala. Vwala, Kovilen, seki mwa mo trouve, mo panse, ou ena kiksoz pou azoute lor la, biensir. Ba, ekoute, ankor enn fwa, mo krwar lepep morisien pa bet. E kan nou get sa bann fason de fer, la nou finn ena enn ansien DCP ki finn et rekrite ankor enn fwa sur une base contractuelle comme advisor to the Prime Minister, lor bann zafer lapolis, nou trouv enn lalis de bann polisie ki finn fini et transfere depi set semenn dan enn inite spesial. Me antouka, zot dans kot zot danse, zot fer seki zot fer, lakominote internasional pe vey o grin, pe gete, zot fini et alerte, ke se swa lanbasad de Londres a Moris, lanbasad Dezetazini a Moris, e bann lezot anbasader, inn fini et alerte. Une fois que le Parlement va être dissous, mo krwar ki zot ena deza dan koudvan. Bhai Habib finn koz taler la lor zafer delo CWA. Les, mo krwar ou'nn koz Mervyn ki finn met pou lepiblik, bann skandal ki finn ena, e bann skandal ki finn ena a la CWA, e pa pli tar ke set semenn, nou finn trouv misie Prankas Mantoura vinn esey dedwann li lor bann skandal ki finn ena, e nou mem antann ki finn pou ena bann e posibilite ke Mervyn Bitton swa arete. Mo pou demann larezi prepar enn video kot nou get enn ti kou enn Premie Minis ki touletan itiliz le langaz, li pa zigzage e li fer seki li dir. Nou get enn ti kou depi 2014, ki ti finn dir, e avan ki Pravind Jugnauth limem, avan ki so papa pran li dan godi, met li dan le siez de Premie Minis, par linpost, ki li ti dir avan 2014, mo demann larezi pas enn video kot nou ekout Pravind Jugnauth ki ti dir lor delo 24/7, kouma li ti kritik sa, e nou gete apre 10 an, ki komanter ki li fer, kouma li begeye. Mo demann larezi pas sa video la, mersi. San lapli, boukou lapli nou'nn gagne la, plis ki bizin. Rezervwar deborde la, partou. Mo espere. Mare Vacoas la, parski pa kone ki arive, toultan zot dir ena fit mem ladan. Be la, komie dimoun? Pena koupir delo la? Pa pena koupir delo la? Pe kontign ena koupir delo. Be ankor enn fwa, 1.1 miliar roupi pou al depanse, pou al refer kart didantite. Pa kapav ranplas inpe sa bann tiyo pouri la? Omwin dan sertin landrwa, nou ti kapav gagn delo 24 lor 24, papa. 10 years later. E larealite delo 24/7, eski li pou enn realite enn zour? Me ou kone 24/7, sa mo dir, mo pa le rant dan enn deba lor 24/7, ki li ve dir 24/7. 24/7 pa ve dir delo gagne depi to lematin ziska net aswar. Vwala. Mersi larezi ki finn pas sa video la. Bhai Habib, mo les ou komant lor la, parski avan rant dan pouvwar, li ti pe kritik tiyo pouri, li ti pe kritik sesi, sela, e 10 an apre, ankor mem parey, dimoun ankor pe soufer, e lor la, li pran Morisien pou bann inbesil, li pe rod explike ki 24/7, kan nou koz 24 er sur 24, se 24 er sur 24. Pena, se pa 8 er a 10 er, vinn rod enn explikasion lor la. Pa pran dimoun pou inbesil. Mo les ou komant lor la, Bhai Habib. Ou kone, Kovilen, pou rapel bien, mo pa kone si mo ankor ena zordi, ti ena matematiks ek new mathematics. Ti ena enn size, enn matier ki apel new mathematics, n'est-ce pas? E be zot fer enn nouvo matematik. Ki ve dir 24 er? Ve dir 24 er. Ki ve dir 7 sur 7? Ve dir 7 zour lor 7. Mwa kot mwa, nou, Curepipe, delo, avan 2014, ou ti pe gagn delo, li koumanse swa 4 er dimatin, 8 er, 8 er edmi, ou pli tar 9 er, fini. Lerla nou ti ena enn ti rezervwar, kraz kraze, nou ti pe gagn delo enn tigit, me nou tou nou al travay, zanfan al lekol, ti zanfan al lekol, et cetera. Me zordi, 2014 pou vinn 2024, li fer 10 an. Azordi, 10 an apre, mo ena mem sitiasion, dir zot pou swiv mwa pou mansonz, vinn kot mwa, mo fer zot asiz deor, gramatin zot leve, zot gete kiler li koumans koule e kiler li arete. E kiler li repran, 3 er, 4 er, parey. Donk, seki ve dir ki 24/7 a ete enn mansonz. Mo dir bien, seki inn koz 24/7, se bann dimoun ki inn koz manti. Zot pa'nn koz laverite ditou, sinon, mwa mo kone, mo'nn al lekol inpe, petet mwins ki Alvin Collendavelloo, mwins ki Pravind Kumar Jugnauth, me mo kone 1, 2, 3, 4 ziska 24, ve dir 24. E kan mo koz 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, lindi, mardi, merkredi, zedi, vandredi, samdi, dimans. Se koumsa ki mo'nn aprann, petet mo lekol inn lekol banal dan new school, nouvel lekol. Me selman, pa vinn fer bann zwe lor bann mo. Ou'nn promet, ou pa'nn fer. Mwa, mo rapel, eskiz mwa, mo fer referans avek lepase, mo prop pase profesionel. Enn zour, mo ti dan Radio One lerla, mo ti interviewe Ivan Collendavelloo, mo ti dir li, be ou pe dir pou gagn delo 24 er sur 24, 7 zour sur 7, eski ou ena sifizaman rezervwar pou kapte delo? Eski ou ena sifizaman rezervwar de servis? Ou kone rezervwar de servis, li ron, li ros, e sa ki distribie, li sorti gran rezervwar, li vinn ladan, sorti ladan, li vinn dan tiyo, li pas kot, li vinn kot ou. Mo dir, eski ou ena sifizaman rezervwar de servis? Eski ou ena sifizaman tiyo an bon eta? Mo'nn poz li tou sa bann kestion la, li'nn koumans inpe an koler. Apre, li'nn al dan Centrest, mo panse, li'nn al dir ki Habib hostile. How could I be hostile kan mo'nn dir enn kestion ki enn zournalis oblize poze? Mo pa dir twa zournalis, mwa. Mo pa an faver X, Y, Z. Navin Ramgoolam kone limem ki kantite kritike mo'nn kritik Navin Ramgoolam depi 2005 ziska 2014, pratikman. Me se pa enn kestion kisannla ki o pouvwar. Se enn kestion si ou pe fane, bizin dir, e si ou pe fer bien, bizin felisit ou. Me malerezman, le gouvernman aktiel, il y a pas beaucoup de choses ki ou kapav felisit li pou sa. So bann promes inpe farfelu, ou pa pou al kas latet ar li. Donk vwala, mo pe dir ki il y a pas d'excuse, il y a pas d'explication, il y a pas de nouvelle mathématique, il y a pas de nouvelle logique. Ena 24 er, vedir 24 er, e 7 zour, vedir 7 zour. Napa ena okenn par inn mete enn ti asterik, kot dir conditions apply. Pa vinn anbet dimoun. Mo les mwa enn ti mo lor misie Steve Obeegadoo, pwiske ou'nn koz linsidan de Malherbe. Kot bann dimoun mem inn ras zot bandrol, inn ras zot bann pankart, e inn servi laviolans, e se pa lapolis, se bann bay, bann taper. Mo dir Steve, mon cher ami, rapel ki o debi de zane 70, 69, 70, sertin politisien e sertin parti politik ti pe servi laviolans fizik, verbal, kont bann militan dan larezion de Curepipe. Ou konn bien, mo konn bien. Ou finn sandout viktim, mo finn sandout viktim, mo osi. Donk, rapel bien, azordi, ou sanz kan. Ena enn proverb, mo pou dir ou, ou intelizan, ou konpran, me parfwa ou kapav pa konpran, donk ou bann kamarad kapav dir ou, e petet ou kapav demann ou bann paran osi, bann seki ankor la. Ena enn proverb ki dir ou ki la trahison, la trahison vous emmène parfois dan bann epilog bien tragikomik. Get ki'nn arive. Ou mem ou ti pe denons sa. Ou mem yer ou ti ekrir, reekrir konstitision MMM. Ou ti enn militan ki mo kone alepok avan ou parti. Ou ti pe ekrir bann artik revolisioner. Azordi, ou bann dimoun pe servi mem metod ki bann fasis, e ou vinn deklar ou, ou enn militan, ou pa onte, tir sa nom militan la dan ou parti, mo pa kone kouma apele, patriot militan la, me militan patriot, mo pa kone, MPM, PM, sepa kwa. Tir sa ladan, laont pou ou, Steve Obeegadoo. Dir mwa, lepouze mwa. Mo pe dir ou ki ou enn sel laont, ou servi mem metod fasis ki bann adverser MMM ti servi o debi de zane 70 e ki finn amenn lamor de tonton Azo Adelaide. Ou bizin rapel tousala. Me mo pa kone si ou konsians ankor la. Nou, alezi, Kovilen. Mersi, Bay Habib. Donk, mwa, mo krwar, mo les, mo pa pou tro fer komanter lor Steve Obeegadoo, me mo krwar ke nou get sa repons de bann zournalis ki finn poz li lakestion a Cité Malherbe, finn ena bann bouncers, e de surcroît, se son de direkter, enn dan la NSLD e enn dan la NHDC, de bouncers ki fer laviolans, ki kokin, mo dir li bien, se du vol avek violans, finn kokin sa bandrol la, kan dimann sa, nou Premie Minis, ki enn avoka limem, so repons, li dir ou koumsa, be sa bann dimoun la pa ti bizin et laba, sa ler ki pe fer fet la. Bon, kouma ti bizin ete, a Rousseau? Mo les bann Morisien tir zot prop konklizion lor la, enn Premie Minis ki limem enn avoka ki konn le Public Gathering Act. Le fils d'un avocat en plus. Exactement. Donk, pou li fer bann komanter, e sa montre ki ladiktatir, li la, li ankre, li finn gangrenn nou pei, kan nou get laviolans ki pou ena, me kouma mo finn dir, nou finn aviz la kominote internasional pou ki lezeleksion ki pe aprose, kot pena laviolans, nou konn lafason de fer de Pravind Jugnauth, kan li ti kandida, li ti depite dan lasirkonskripsion nimero 11, kouma ti servi bann bouncers pou kraz loto, kraz loto di Dokter Arvin Boolell dan nimero 11 alepok, laviolans ti la, avek so bann vander ladrog, marsan ladrog, tonton makout, ankor enn fwa, ki la pou sem laterer e laviolans. An atandan ki mo pou demann larezi met bann foto de seki finn pase, mo panse se matin, sur bann kart de peser. Mo pou les ou komant lor la, Bhai Habib, kan nou trouv sa se onte, mo pou dir ou kan mwa, kan mo finn trouv sa, mo finn koz ek bann dimoun dan Mahebourg, mo finn koz avek bann dimoun dan Baie du Cap, e mo finn koz avek bann dimoun, bann peser, sa mo bann kamarad, parski mo'nn zanfan Souillac, mo'nn koz ek bann kamarad peser, dan Souillac, dan Baie du Cap, mo'nn fer mwa le devwar de le fer, a Mahebourg e a Trou d'Eau Douce, mo pou dir ou ki bann dimoun finn dir. E anmemtan, nou pou esey gagn nou kamarad ki dan vilaz de peser, nou kamarad Tony Apollon, manm di biro politik. Mo demann larezi, pas sa de foto la, get enn ti kout ki finn arive, kot nou trouv enn minis, Bobby Hurreeram, ki so labiyman e tou, li paret li enn depite laba, li, non? Tre bien. Vwala, nou get lafoto de Bobby Hurreeram lor lekran e nou get bann kamarad peser ki finn atenn sa fonksion kot le Premie Minis finn pran laparol. Donk, se enn tipe onte kan nou get sa fason de fer. Ankor enn fwa, li finn trouve ki dan le ka de bribe elektoral sur les pensions de nou bann personn aze finn kase par le Privy Council, e li dir li finn gagn lakart blans, li pou kontigne esey donn bribe tou bann segman de lapopilasion. E li bon ki bann dimoun konpran, kan mo koz segman de lapopilasion, ou kone lapolitik Bhai Habib, se le kliantelism, e kan nou get bann eleksion parey kouma dan marketing, zot fer zot marketing, zot piblisite sur sertin segman de lapopilasion, se exakteman seki Pravind Jugnauth pe fer avek so bann spin doctors dan biro Premie Minis ki pe esey bribe bann segman de lapopilasion. E sa, li bien kalkile, me mwa, seki bannla inn dir mwa, bann kamarad peser, bannla dir mwa, nou pou al bwar so bwar, manz so manze, nou, nou peser, nou ki pikorit, nou kone kouma pou pikorit. Sa ki bannla finn dir mwa. Mo les Bhai Habib fer komanter lor la, e nou pou esey gagn kamarad Tony Apollon antretan. Vwala, e ou kone, mo abitie dir li depi bien, bien lontan. E Tony Apollon, ki enn ami de longue date e ki nou ti interview isi mem, il y a quelque temps, hein, li ti sorti Mahebourg, li ti vinn la. E nou ena enn sel zafer nou pou demann ou. Nou pei, li tipti, li ena ankor 2000, konbien li ena? Enn tigit, enn tigit, 2000 square miles, mo krwar, apepre. E, me selman kan nou get nou lamer, selon la définition de ce qu'on appelle zone économique exclusive, selon la Convention de droit de la mer, nou ena, mo krwar, 2.3, se pa konbien milion kilomet kare. Kan nou azout nou 2.3, se pa 3 milion kilomet kare, nou azout li ek nou 2000 kilomet, se pa ki nou ena, 2000 ki nou ena, tigit, tigit ki nou ena la, nou azout li ansam, nou vinn enn de bann pei le pli, enn de bann teritwar le pli gran an term de siperfisi. Ou imazine? Nou ena pwason, kouma bann-la dir, dan sertin pei, dan larezion, o Sesel par exanp, bizin avans pwason pou trouv delo. Sa kantite pwason nou ena. Nou ena pwason partou, partou. Nou lagon fini, me o lagon ena. Me nou pena enn bato lapes ton. Nou ena bann ton, bann ton rouz ki prize sur le marse mondial, notaman le marse zapone. Bay Habib, Bay Habib, sorry, mo interonp ou enn ti kou, Bay Habib. Nou pou rekontigne lor la, me la, nou ena kamarad Tony Apollon, e ki malgre pe gagn enn tipe touse, mo les Tony Apollon, bonzour. Wi, bonzour. Tony Apollon, finn ena enn aktivite pou bann peser azordi, kot finn ena tou lefami e de bann peser ki finn reyini par le gouvernman MSM. Nou finn trouve ena enn met kostim ble, finn fini vinn pli PMSD ki PMSD, avek zot sapo lapay, pe akeyir bann dimoun, pe donn manze, bwar. Me mwa, mo kapav dir ou ki tou bann kamarad peser ki mo'nn telefone dan Mahebourg, dan Baie du Cap, dan Trou d'Eau Douce, bannla dir mwa, "Bos, nou pe gagn manze, bwar, nou pe al manze, me nou ki peser, nou ki kone kouma pik ourit. Be nou pou pik so ourit apre." Me mo les ou fer enn komanter lor la, mo trouv sa tre malsin, e pandan 5 an pa finn donn kart peser, ziska lavey de zeleksion pe donn kart peser. Mo les ou komant lor la, Tony Apollon, mersi. Wi, mersi. Avan, les mo riy enn tigit, mo kapav pas mo plezir, mo riy enn tigit. Parski, avek sa gouvernman la, telman zot dan panik, zot nepli kone ki zot pou fer. E bon, ekout bien, nou bizin onet. Zot, pandan 5 an, i trenn sa bann pov malere peser la. Nou bizin rapel, lapopilasion bizin rapel konbien fwa mo'nn al lager kan pe ramas bann kart bann peser. Enn kote pe ramas kart bann peser ki ankor pe lapes, lot kote, zot pe fer la, lavey eleksion, du jamais vu, hein, mwa mem zanfan peser, mo, du jamais vu kan pou donn enn kart peser, pe fer gran, gran, pe obliz bann dimoun ki pou gagn kart vinn ek zot fami, e mo fer ou kone ki yer, non, pa yer, 2 zour de sela, minis pe desann dan Mahebourg, pe vinn partaz let an personn pou dir, pran zot fami, vinn Ebene, pou vinn servi zot kart. Se pa Ebene sa, mo krwar se Côte d'Or. Côte d'Or, Côte d'Or. Pou gagn manze, pou gagn bwar, e ti pe mem dir zot, pou donn zot enn triko oranz pou zot mete. Finalman, mo krwar bann dimoun dir non, pa kestion zot met triko oranz, zot pou vini. Me get sa, nou bizin onet. Enn peser, se deza enn metie ase difisil. Bann dimoun la, zot gagn difikilte pou zot debout. Zot pe rise pouse pou donn enn bon bad weather allowance. D'enn kote, zot pe donn enn bad weather allowance de 800 roupi, alor nou kone kou lavi ki vini. Lot kote, kan pe ramas bann kart bann retrete ki trim zot pandan 50 an, 60 an anmer, pe donn zot zis 125 000 roupi. Alor ki nou, toultan, nou propoze donn zot par rapor a lane ki zot pase anmer. Zot dir non, pena kas, pa pena bidze, pa pena mwayin. La, pe al donn preske 200 kart ankor. Donk, mo espere, enn, ki se bann right person ki pe gagn kart, parski mwa, mo pena okenn problem si bann dimoun pe bizin enn kart pou li lapes, me se, olie ki zot al kokin dimoun, omwin zot gagn enn kart ofisiel pou lapes. Me mo espere se pa zis bann azan politik ki pe gagn kart, parski nou kone dan Mahebourg mem, ena boukou peser ki depi 10 an pe atann zot kart, ena fini mor tou, pankor gagn kart. Ena boukou bann zenn ki bizin parfwa al frode, parski se zot metie, zot viv de sa. Zot viv de sa metie la, me zot pena kart, alor ki akote de zot, zot trouv parfwa ena sofer taxi, ena dimoun ki deza ena lot travay, ki pe gagn kart. Donk, mo espere sa enn fwa la, pe donn bann vre dimoun ki bizin sa metie la pou zot viv, pa pe fer sa zis kouma enn apa politik. Me mo kapav rasir ou, mo kapav rasir lapopilasion. Kan ou trouv koumsa, se enn gouvernman an panik. Donk, li pou donn seki li anvi, Morisien, apre, enn zafer ki inportan. Pa parski bann peser, se bann dimoun ki sorti dan lakanpagn, ki petet zot pa'nn al lekol lontan, ki nou pe pran zot zordi pou bann kouyon, savedir pe vinn anbet zot avek enn kart peser, pe vinn fer boukou, pou fer plezir Premie Minis, pou trouv boukou dimoun divan li, me tousala pou zwe, e mwa, mo kapav dir ou, kan kas bwat, kart peser, pa kart peser, be, boukou dimoun pou bizin plore, pou bizin regret seki zot inn fer. Be, antouka, Tony, mwa, mo finn fer enn devwar se matin, koz ek bann dimoun ki finn al laba. Zot dir mwa, bos, nou'nn ale, nou pe gagn manze, bwar, nou bann fami pe gagn manze, bwar. Be, nou ki kone kouma pik ourit, kan ariv ler nou pou pik ourit. Be, mo les sa lor lame bann peser, bann kamarad ki finn ale, e kouma, kisannla pe fer sa, servi larzan de kontribiab pou fer tam-tam, pou esey gagn vot. E, be, Tony, ou ena enn dernie mo pou dir bann kamarad peser ki finn al laba? Mwa, mo dir bann kamarad peser, se zot di pe donn zot. Ena ki'nn atann pandan 10 an pou zot gagn zot kart. Pran zot kart, me nou promet zot, nou, enn fwa kan nou pou o pouvwar, nou gouvernman, nou pou valoriz zot metie e nou pou donn zot zot valer ki zot merite. E mo rasir zot ki kan demin zot pou pran zot retret, zot pou gagn enn retret dign de se nom, enn vre retret, parski zot inn bien trime e zot inn partisip dan lekonomi di pei. Zordi, nou pe kapav manz pwason, touris pe vinn Moris akoz nou bann fri de mer, me sa se gras a bann peser, nou bizin rekonet sa. Fode pa nou pran peser zis lavey eleksion pou vinn anbet zot. Ou kone, enn lepep kan li santi li koumans dipe, koumans pe pran li pou kouyon, pe pran li pou inbesil. Pandan 4 an, pena nanye, la, alavey eleksion, travay pe pouse kouma sanpignon, pe donn tou kalite kontra agos adrwat, zis, e selman seki domaz, pou gagn kiksoz, ou bizin vinn asiz dan reyon MSM, lerla donn ou, sinon ou pa gagn. Donk, mwa, mo panse lepep inn fini pran so desizion e lepep pa dip. Aret, mwa, mo fer enn apel a bann politisien, de tou bor, hein, pa pran pa tro krwar ki Morisien, zot osi bet ki nou panse. Sa, se enn tre zoli dialog, Tony. An tou ka, mersi boukou. Mo swet ou enn tre bon wikenn e mersi ki ou'nn intervenir lor nou radio azordi. Mersi boukou. Bon wikenn. Donk, sur sa, Bhai Habib, mo les ou petet fer enn komanter lor seki Tony finn dir, limem enn zanfan peser. Ekoute, avan ki mo donn rezon Tony Apollon, Tony Apollon, li ti inisie dan nou lemision Vandredi Politik, e li ti explike tre, tre klerman, avek bann mo, avek bann fraz bien, bien sinp, ki aksesib a tou lemonn, li pa enn gran, li pa koze kouma dir bann gran, gran intelektiel la, ou kone, GDP by gross, gross by GDP, whatever, whatever. Li koz enn langaz lepep e ki li tre, tre interesan, seki li dir. Mwa, mo ti pou dir enn ti mo lor taler la, mo'nn koz, me si zot pa kapav manifeste a Malherbe, puiske le Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, inn dir ki pa enn landrwa kot zot ti bizin ete, kot ti gagn sa agresion fizik, vol de zot bann pankart, li dir zot pa ti bizin al laba dabor. Me mo dir, nou ti dir, me kot zot bizin ete, Angus Road? Me mo dir, be Angus Road, me si ou al Angus Road, ou al manifeste, me ou arete pli vit ki posib ankor. E pa dir mwa ou pou al manifeste Côte d'Or, enn lot landrwa ki Misie Jugnauth, Pravind Kumar, bien kontan, se apre Angus Road, bien sir, se, kouma apel sa? Côte d'Or. Bien, laba osi, kan manifeste gagn bate. Laba, inn arete, frer Kovilen mem, inn gagn bate, inn gagn bouskile, inn gagn bizin al res dan klinik, et cetera. Plizier dimoun inn gagn bouskile, inn gagn britalize. Alor, nou pe dir, me kot nou pou al manifeste dan sa pei la, si nou pe manifeste kont le gouvernman di zour? Sa enn dram. Donk, vwala, Tony ena rezon, bann peser pa bet, zot pa pou al fer seki zot bizin pa fer, setadir, pandan 4 an, 4 an edmi, mwa, mo kone, mo ti travay dan Top FM, dan Koze de mo pep, mo ti gagn boukou bann dimoun ki ti pe telefonn mwa, ti pe rakont mwa mizer ki zot pe pase pou zot gagn zot kart peser. Kan enn peser li mor, li desede, gagn difikilte pou transmet sa kart la a so bann eritie. Ena boukou, boukou ka, mo mem mo'nn solisite, e erezman, mo pa kav sit zot non, dan minister lapes, ena sertin dimoun ki omwin zot ena enn bon ker, e zot ena lakonpasion, e zot resi trase, ede, et cetera, san ki kone kot ki'nn arive, me enn de gagn bann satisfaksion. Me kouma ou kapav, tou sa bann ane la, 10 bann ane ou'nn o pouvwar, tou sa bann ane la, ou pa'nn fer nanye pou reorganiz lapes. Le lagon inn disparet, pwason nepli ena dan le lagon. Ou'nn promet bann let pou bann peser kapav al tre lwin or lagon. Zordi, lapes sur les bancs, seki nou ti apel lapes pwason laperl, inn koumans fini. Zordi, lapes ton, nou ena ton ranpli dan nou losean, dan nou delo. Eski nou gagn ton? Nou gagn bann ton segonn grad, trwaziem grad, ki bann misie Zapone ki vinn kokin an parti nou ton, bann misie Franse, Eropeen ki vinn kokin nou ton, e zot vann inpe bann reject Donn nou, e sa ki nou aste. E ou la, ou le dir mwa ki ou pe vinn fer bann zestaz a kelke zour ou a kelke semenn de leleksion, dezeleksion zeneral, ou pe dir peser, vini nou donn kart. Ou zanfan pa ankor ne, tou pou gagn kart. Si ou enn peser, enn koup, ou ena ou madam an vwa de fami, be li osi li pou gagn kart. Ou kapav promet bann zafer koumsa, ou kapav manti koumsa, ou kapav koz manti a sa nivo la, ou kapav pran lepep pou kouyon a sa nivo la. Mwa, mo enn kouyon, mwa. Me selman mo pa sa kantite kouyon la, misie Pravind Kumar Jugnauth, e ou pa sa kantite malin ki ou krwar, e sirtou ki ou bann chamcha fer ou krwar ki ou enn gran malin. Non, vwala mo bann komanter. E kanta eleksion zeneral, ena enn koze deor Kovilen, e mo trouv sa lor bann platform, ena dimoun pe donn dat disolision parlman le 3 oktob, ena dimoun pe donn dat eleksion le 14 novam, mo pa kone, mo pa get dan boul kristal, me ou ki enn ziris, le 9 oktob, inn fini fixe eleksion parsiel dan nimero 10. Me li bizin disoud parlman avan le 9, non? Ben, Bhai Habib, sa, se sont les dispositions ki previ par lalwa, setadir ki nou, se seki nou apel, nou lalwa elektoral e ki nou ena sertin bann nonb de zour ki nou bizin respekte pou apre, kan finn ena enn demision oubien mem apre la disolision du parlman, e seki nou apel le RPA, the Representation of People's Act, ki nou rezi par sa, le Electoral Supervisory Commission finn fini issue the writ of election pou ki lezeleksion pou et tenu le 9 oktob. De ce fait, mo panse ki bann dimoun, nou ariv ver le 20, nou, azordi le 28 septam, donk la dat butoir, se le 9, ki lezeleksion parsiel dan la sirkonskripsion de nimero 10 doit être tenue le 9 oktob. Si pa pou ena eleksion, si pa finn ena, amwin zot finn fer li d'une façon très sécrétive, kouma ladernie fwa, pa ti fer inprim bann biltin dezeleksion par le government printing, ti fer li par enn inprimri prive. Amwin ki sa inn fer d'une façon sécrétive, ankor enn fwa, mwa, mo krwar ki le Morisien pou tre, tre an koler parski nou pa fer enn eleksion pou kelke zour, kelke trantenn de zour pou nou met enn depite an plas kot nou itiliz le fon piblik, lamone de bann kontribiab pou nou tenir enn eleksion pou 30 zour. Donk, de ce fait, avan le 9 oktob, parlman, swa li tenir lezeleksion parsiel, ou sinon, li pou bizin disoud le parlman avan le 9 oktob pou ki li anons lezeleksion zeneral a se moman la. Donk, vwala sa kestion ki nou poz mwa la, Bhai Habib. Mo panse se enn tipe, kan nou koz, mo ena de lezot tem pou ki nou aborde azordi. Nou pou koz enn tipe, Bhai Habib, mo pou les ou, ou lexperyans de zournalis, koz enn tipe, nou finn trouv enn ansien manb du baro, enn ansien anplwaye du DPP's office ki finn bizin pli bagaz ale parski ti pe donn koudme le gouvernman MSM. E la, nou koz enn tipe lor bann lalis de bann kandida MSM. Eski Bhai Habib pe tann nou? Eski Bhai Habib kapav komant enn tipe lor bann lalis de kandida ki MSM pe esey aligne? Nou finn tann tanto lafiy de Ashok Jugnauth, nou finn trouv sa manb Santokhi, Roshan Santokhi ki pou et kandida, tann dir minis Teeluck, so nat dan koudvan, li pe fer enn tipe koumsi le peti nervi ki pe zour dimoun lor telefonn. Nou finn trouv enn deklarasion ki finn pase lasemenn dernier, lasemenn davan, kot enn dimoun finn port plint kont le minis Avinash Teeluck. Donk, ena boukou bann rimer de bann kandida MSM ki pa pou gagn tiket. Mo les ou komant lor la, Bhai Habib. Efektivman, ou kone, dan sak eleksion, ena enn kantite bann depite, on apel depite sortan. An angle, zot kontan apel sa sitting members, parski mo krwar zot asize dan parlman, non? E donk, bann sitting members, e sa lane la, ou sa prosenn eleksion la, li vre ki ena boukou, boukou, boukou koze deor, ki ena sertin dimoun, zot laptop inn eklate, ena dimoun, zot lalis ki zot ti ena lor zot computer inn eklate, e zot pa pou gagne, ena bann dimoun, mo demann mwa, swa dan nimero 1, madam ki dir ki tou dimoun pe viv tre, tre bien a Moris, li minis de komers, mo pa kone si zot pou met li, parski li, si li pou al laba, bann dimoun pe atann li, zot pou dir li, be montre, be ena boukou mizer dan nimero 1. Fode pa nou bliye, e se poukwa enn sertin Bruno Laurette e enn sertin aktivis, bon, pa kone ki lot nom li ena, hein, Deven Padaren, zot pou al pran sa nimero la pou ris bann vot, pou ki kapav donn enn sans MSM. Mo pa pe dir ki li te exak koumsa, me nou bizin pran bann kiksoz e nou azoute, nou sibstrak, nou roule, roule, nou analize e nou ariv a enn konklizion. E tou seki pe vinn diviz vwa ki ti pou vot anti-gouvernman, zot pe ed le gouvernman aktiel, parski se sa ki enn kantite pe fer. O non de seki bann la dir, nouvo parti, met bann dinozor deor, ranplas zot par bann aligator. Me bann aligator, zot pli afame. Ou trouv sa Darren, aktivis la, li al manifeste dan Beau Bassin, li manifeste dan Rose Hill kont lapovrete. Pourquoi il ne manifeste pas à Grand Baie? Grand Baie, ena bann dimoun, bann dimoun tre, tre, ena bann pos, ena bann zonn de rises indesant konpare avek lapovrete ki ena dan Grand Baie e dan larezion de Grand Baie. Mo dir li, enn zour mo ti dir li lor enn lot radio, vini mo amenn mo montre twa. Me pourquoi ne pas manifester à Grand Baie? Parski a Grand Baie, mem misie la pou ankoler. Ou vinn manifeste dan sirkonskripsion Bérenger e dan sirkonskripsion Rajesh Bhagwan. Erezman, bann militan zordi, erezman, nepli kouma bann militan yer, sinon ou ti pou kone oumem. E li pa bon, li pa bon ditou. Vwala, mwa, seki mo ena pou dir, lalis, me ena boukou, mo tann dir, Pravind Kumar Jugnauth pe kit nimero 8, li pe al aparaman nimero 7, mo tann dir, sa minis de finans la, le Franse morisien, ki kontan plant lagrin franse lor later Moris, e li pa kone ki CSG, ki enn lagrin franse, li pa'nn pouse mem dan Lafrans, ou kone sa. E sa boug la, mo tann dir li pe kite laba, li pe rod al sa ki kote, e la, mo dir, isi, wi, la, mo tann dir pe rod al dan nimero 15, anfin, mo tann tou sort kalite koze deor, e nou atann, nou gete, me touzour est-il, seki mo tande, bien, bann sitting members pa pou gagn tiket, e parmi bann tiket la, bann ki pou gagn tiket, pou ena enn bon kantite bann om dafer, bann antreprener e bann antreprenez. Bann la pou gagn tiket petet, e se zot ki gagn bann kontra, kouma ou kone, se zot ki ri agos, ri adrwat, zot inn gagn bann kontra extra, ala CWA, enn lexanp ki mo vinn bit inn site, e ki n'est pas faux. Sel krim selon le gouvernman, selon lezotorite, se ki li revel bann dokiman sekre. Vwala. Donk vwala bann ki pou vini, nou atann, nou gete, petet ki pou ena bann zenn, petet ki pou ena bann madam, petet ki pou ena lafi de Ashok Jugnauth. Mo rapel a Ashok Jugnauth, li kone ki mo pe dir li, li kone ki mo ti ena enn tre bon relasion ar li, mo rapel li ki manier ti pe amenn kanpagn kont li dan eleksion parsiel ki ti fer e ki Pravind Kumar Jugnauth ti benefisie de led di Parti Travayis e ou ti gagn koudme di MMM kan ou siez ti deklar vakan a la swit de enn kes ankour divan Privy Council, n'est-ce pas? E ou rapel bann koze la ou. Ou rapel kalite inn denigre ou. Ki kalite inn denigre ou dan enn fason inkrwayab. Al rapel bay Souk, Jack-la, ou kone ki Labib pe dir ou sa, ou kone ki mo pe dir. Mo pa dir sa lor radio, me ou kone ou, azordi ou disip enn poz avek sa dimoun ki kras lor ou, ki fer bann akizasion, bann alegasion, bann propo inkrwayab pou enn neve fer lor so tchatcha, ou pa, ale, mo les konfians. Vwala, bay Kovilen, se ki mo ti... Bin, bay Habib, mersi. Mo kone ki bann propo ti antreteni kont Ashok Jugnauth, gro fey, ki bann lezot mo ki pa finn itilize, gro fey, ainsi de suite. Bay Habib, la mo trouv dan sirkonskripsion nimero 19, nou trouv Ivan Collendavelloo finn leve dan so lili lopital, li dir ou li pou kandida dan 19, ansam avek Fazila Jeewa-Daureeawoo, avek enn lot dimoun ki fode pa oubliye ankor enn fwa, ki zordi pe vinn dir zot pou kandida e ki kot finn revoke sur le board du CEB en la personne de Siti Naidoo. Zordi sa bann dimoun la pe vinn deklar zot sin, pe vinn deklar zot zoro pou zot vinn kandida dan nimero 19. Ou komanter lor la, bay Habib? Vwala, mersi boukou. Mo linformasion dir mwa, e mo dir ou bien, mo gagn bann linformasion de bann diferan sours, mo kase, mo pa kase avan de nou, mo get li, mo tourn li, mo roul li, mo gete. Li paret ki petet Ivan, so lasante pa pou permet li sustain enn kanpagn elektoral. E mo tann dir ki pou prezant a sa plas so garson. Komkwa la dinasti res touzour enn akt politik tre, tre bien prize a Moris. Dezieman, be li vre, mo pa kone kisannla ki ti dan CEB, li pou vinn kandida, be les zot vinn kandida dan nimero 19. Dir Ivan osi vini. Dir met enn asistan so garson, si oule. Met Fazila tou. Met ninport kisannla. Dir zot vini, be la petet de Beau Bassin, pardon, Beau Bassin, Stanley Rose Hill, pardon, Stanley Rose Hill. Yer mem nou ti ena enn depite de Stanley Rose Hill an la personn de Deven Nagalingum. Dir zot ale, zot pou kone ki ete bate zot gagne. Set fwa si, mo espere biltin pa pou sorti dan nimero 7 ou dan nimero 8, kot misie Pravin Kumar Jugnauth, oubien kot dan nimero 12, kot misie Marsan Dizef, non, Marsan Omlet, li pou gagn so bate parey. Li pou perdi parey. Mwa, si ou permet mwa, mo dir enn mo lor seki inn arive dan nimero 19. Mo pa pe tir kout bal dan lipie personn, mo pe koz bann fe. Dan enn miting a La Louise, sete enn miting rezional, me li ti ena plizier dimoun sorti dan plizier landrwa par zot mem. Zot ti al miting, pa ti ena ni brige, ni makaroni, ni rom, ni alouda, e zot ti al laba. E Paul Bérenger, leader du MMM, depite de la sirkonskripsion nimero 19, leader adzoin de lalians MMM, Parti Travayis MMM, e Nouvo Demokrat e Rezistans ek Alternativ, li ti anonse solanelman ke Rubna Daureeawoo, Parti Travayis, sera candidate au numéro 19, elle sera la colistière, li ti dir li pou mo kolistie. E sa zour la, se Rubna Daureeawoo an personn ki ti pe prezid le miting, e tou mo bann koleg zournalis ki mo'nn zwenn, zot dir mwa zot inn inpresione par sa madam la, e ala nou pe tann dir ki pa kone ki pe arive, ena enn probabilite ki elle ne sera pas candidate au numéro 19. Pourkwa? Pa vinn dir mwa se larive de Rezistans ek Alternativ, non. Dan le ka de nimero 19, Rezistans ek Alternativ n'a rien à faire dedan, so larive pa fer nanye. Par kont, ena bann lobi a linteryer di Parti Travayis ki pe fer enn lobi pou pa met sa madam la kandida dan nimero 19. E mo rapel ki dan 2019, ti ena sertin dimoun dan MMM, zot ki zot kandida dan enn lot sirkonskripsion. Zot ti amenn kanpagn bann lobi kont enn madam. E li pa ti gagn tiket. Bann la ti... Bay Habib, Mo interonp ou lor la, mwa mo konn Roubna, se enn kamarad, se enn avokat, enn fam ki koz tre bien. Mwa mo krwar ki Roubna Daureeawoo, dan ninport ki sirkonskripsion nou met li, Roubna pou eli. Bon, pason lor la, mo krwar avan ki nou koz bann lezot sirkonskripsion enn tipe, nou finn koz 19, nou finn koz ki Savat Dodo, sorry, mo le dir Padayachy, pe rod sove depi dan nimero 13, inn al teste terin dan nimero 8, e parski li kone, nad dan koudvan pou tas dan padok, e pa tas lor poto, mo pe dir tas lor poto, tas dan padok. Padok, si pa gagn sorti. Hein? E vwala, nou ena osi dan nimero 8, bann kriminel de Kistnen, zot kone ki zot pou et ante par lamor de Kistnen, Kistnen so nam pou galoup deryer zot, zot pa pou dormi trankil, me sa, an tan e lie, nou pou okip zot, nou pou make sure ki nou okip zot. Me Habib, nou pou demann enn poz mizikal, me li inportan ki bann dimoun, kelke santenn de personn ki pe swiv nou, bann la fer mwa sign ki nou ena kelke santenn de personn lor YouTube e lor Facebook ki pe swiv nou. Mo demann zot, nou pe fer enn poz mizikal e nou pou vinn, larezi prepar nou lafis sur pansion ki finn et anonse se matin. Mo pou fer Bhai Habib komant lor la, lor bann anons de pansion ki finn et anonse se matin. Mo trouv Bhai Habib petet pa tro okouran, mo pou demann lateknik anvway sa lanons la a Bhai Habib pou ki, antretan ki nou ena enn poz mizikal, pou ki Bhai Habib pran konesans de sa. E donk la, mo'nn avoy sa a nou kamarad de lateknik pou ki li montre sa Bhai Habib. E antretan, nou dir nou bann oditer, ekout nou poz mizikal, nou ti sante ki nou pe mete pou fer zot zorey kontan anmemtan. E Bhai Habib, nou pou revini, nou fer enn poz mizikal, nou pou koz sur les annonces de l'Alliance du Changement ki finn anonse se matin lor bann mezir de pansion pou nou bann personn aze, pou bann vev e tou. Donk, mo demann larezi, nou poz mizikal, nou deziem sante ki nou finn swazir azordi pou nou bann oditer. Mersi. Dakor. Mersi nou kamarad a la rezi, nou kamarad Jacques, ki touzour la e pou ekler nou sime, parey kouma Kaya finn dir, sime lalimier. Be la, Bay Habib, mo ti anvi ki avan nou demann la rezi pas sa bann mezir ki finn et anonse se matin par Lalians di Sanzman, setadir Navin Ramgoolam, le dokter Navin Ramgoolam, Bérenger e Duval, Richard Duval, ki ti dan konferans de pres, ki finn anons sa bann mezir de pansion. Nou dir la rezi pas sa bann mezir la pou ki dimoun trouve sa bann mezir la. E antretan, Bay Habib, komant lor la? Dakor, very good. An atandan ki pe pas lor lekran, ou kapav lir. Bon, vwala, an gro, li dir ki zot pou fer de sort ki enn vev e enn invalid ki tous seki nou apel la pansion de vev, pansion iniversel, e la pansion d'invalidite, se bann dimoun ki ena enn invalidite, ki zot ena enn andikap ki anpes zot, et cetera, et cetera. E deki ou ariv 60 an, ou aret gagn sa pansion la, lerla ou gagn pansion vieyes, a laz de 60 an. Si ou enn invalid, deki ou ariv 60 an, ou gagn ou pansion vieyes, ou aret gagn pansion de invalid. Mo rapel, mo ti pe fer bann emision avek Global Rainbow Foundation, GRF de mon ami François Amen, e a lepok, ti ena enn invalidity bill ki gouvernman inn met dan tirwar, inn disparet, e nou ti pe dir, dimoun ti pe dir, bann spesialis ti pe dir, bann lezis, bann ziris ti pe vinn dir ki pa kapav, li pa kapav ou aret gagn pansion invalid kan ou gagn pansion vieyes, ti bizin donn le de, apel sa doub pansion. Ou pa kapav ou enn vev, kan ou gagn pansion vev, si ou mari, ou epou, inn mor tel lane, e ou gagn sa pansion la, me deki ou gagn 60 an, ou kalifie pou gagn pansion vieyes, ou aret gagn pansion vev. E nou ti trouv sa enn aberasion, e nou ti kondann sa, e nou ti pe demande a lepok, il y a un peu letan, mintnan, pou ki introdwir enn doub pansion, ki li gagn, kontigne gagn so pansion vev kan li gagn laz de 60 an, donk li vinn enn doub pansion. Deziem zafer osi, ti ve dir, e mwa, mo'nn lager lor la an personn, si bann dimoun ena memwar, oubien al demann dan Top FM, oubien al demann IBA, ena bann recording, kot mo'nn dir ki napa kapav enn dimoun, li'nn kontribie 40 an an term income tax, li'nn kontribie 40 an an term tax indirek e tou sort kalite tax ki ena, e Dieu sait komie tax ena, e kan li gagn 60 an, li gagn so pansion, si li ariv sa sey la, 15 poursan lor so. Savedir si ou gagn 1000 roupi, 15, 150 roupi, gouvernman fini pran an term de tax. Nou ti pe dir ki napa kapav taxe lapansion ki ou finn kontribie direkteman oubien indirekteman, pa kapav pran 15 poursan. Mo ena enn madam lot fwa la pe plore ar mwa, li pe dir mwa, li'nn gagn pansion, li ti pe travay dan enn institision gouvernmantal, paragouvernmantal, li'nn gagn enn lump sum, li'nn gagn so kas, kantite kas ki li'nn peye an term de pansion, tann bien, Kovilen, fer plore, madam la plore. Me li pa korek, mo'nn kontribie sa bann ane la. Zordi kan mo gagn pansion 1000 roupi, ou pran 150 roupi ladan. Ou trouv sa zis tou? Se enn tre bonn mezir. Mo remersie bann dimoun ki'nn gagn sa lide la. Mo remersie o non de tou sa milie dimoun ki'nn telefonn mwa depi 2005 ziska 2000, depi ziska ki lane mo'nn aret travay Top FM? 2024, mo'nn touzour gagn kalite sa konplint la, e mo finn touzour soutenir set tez, piske momem, mwa, mo enn pansione, ala bann la pran 15 poursan, be mwa, mo'nn fer mo kes, mwa, mo'nn gete, mo gete ki mo pou fer, me mo trouv sa tre, tre bon, e vwala, mo panse, mwa, ki sa abolision tax, E sa doub tax, sa doub pansion la, se enn de bann mezir le pli inportan e le pli interesan e le pli popiler, pa popilis, popiler, parski li rant dan la demann, dan la revandikasion lezitim de bann dimoun ki gagn laz de la retret oubien ki gagn 60 an e ki kontribie omwin, ena dimoun ki kontribie 40 an, ena dimoun ki koumans travay a laz de 20 an, 60 an, fer 40 an, ou kone ki kantite sa, me tou sa mo'nn kontribie. Parski ou gagn tipe, ou gagn kilo, e marsan omlet, e misie intel, pou vinn dir mwa ki, ayo, gouvernman derot, non, gouvernman la pe done, non. Me kouma la gouvernman pe done? Se mo kas sa. Savedir kan ou al kot ATM, ou tir ou kas, kan ou sorti, dir, mersi, misie ATM, mersi, madam ATM, pa rakont zistwar do. Pa rakont sa ou ti zanfan. Mwa osi, mo ena ti zanfan, mo rakont zot zistwar. Me rakont zistwar, pa vinn kouyonn lepep. Lepep n'est pas aussi couillon que vous le croyez, misie, pa vinn koumans dir la. E seki ou bann advisor, bann advisors, zot inn dir ou, bann advisors, zot dir ou ninport kwa. Vwala. Be, mersi, Bay Habib. Mo krwar ki tou nou bann oditer, oditris ki pe swiv nou, se bann mezir pou mwa ki ankre dan l'ADN du Parti Travailliste et du MMM, e avek bann kamarad kouma Richard Duval e lezot, e lezot ki'nn pran, anons sa bann mezir, mo panse se bann mezir ki ankre dan, kan nou koz l'ADN, ki pran vreman, san ipokrizi, pa, kouma dir, bann mezir elektoral, me ki pran bann dimoun kont, parski, kouma nou finn ena dan lepase, lasante gratwit, ledikasion gratwit, kan Travayis ti o pouvwar, transpor gratwit pou bann personn aze. Donk la, mo krwar li enn tipe lor sa mem laliny la pou ki nou montre, pa nou montre, mo le dir Lalians di Sanzman montre ki zot ena a ker le personn aze e bann dimoun, bann personn aze, bann dimoun vev e tou. Donk, sa nou, mo panse ki se bann mezir ki boukou de Morisien pou apresie, e ki finn et anonse azordi. Enn mo de lafin, Bay Habib, sir sa, bann mezir la? Be, mo panse, mwa, ki se pa kouma le gouvernman sortan e abitie fer, le MSM, pandan 10 an, sak eleksion li fer li, setadir deziem fwa, trwaziem fwa, li pe fer li. E se bann mezir tre lozik, se bann mezir pena nanye pou fer, mwa, mo pa krwar ki li ena enn karakter elektoralis, dimoun kapav bien sir zot kontan. Se enn mezir ki al dan le sans e li ena enn rasionel, li baze lor enn rasionel. Par kont, ou pe dir ou pou fer sesi, ou pou fer sela. Avan mo termine, dernie mo, li bon ki zot inn rann piblik sa bann mezir la. Si MSM and Company va repran li, me se pa grav, zot abitie kore. Ou kone kore, ti kopie lor kamarad, kouma ti dan lekol primer e mem segonder, bann zanfan lepli bet ki ti pe kore lor bann zanfan ki ti mwin bet. Donk, fo pa dir pli malin. Donk, mo dir, pe kore, anons bann mezir otan ki kapav, dan la serenite, san demagozi, pa fer di popilism, anonse, fer lepep konpran ki seki pe amene pou le prosenn 5 an, 5 ane, li pou bann mezir ki non selman pou soulaz lamizer dimoun ki aksantie o kour de 10 dernie zane, li pou non selman donn enn lavenir a bann zanfan, a nou bann zanfan, a nou bann tizanfan, ki demin pa bizin sove, kit Moris, ale, pa kouma lontan, aster la sa kantite pe ale la enorm. E pou ki nou kapav gagn enn bon lozman, nou kapav gagn enn bon travay, e nou kapav gagn manze kouma bizin, e sa, Lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat e Rezistans ek Alternativ pou propoze, pe fer li, pa de demagozi, pa de popilism, me fer bann mezir ki ena enn rasionel, kan dimoun gete, dir, wey, wey, kapav fer la. Pa fer kouma enn tel pou dir ou demin ou pou gagn enn ti plas, ou kapav. Ena dimoun dir mwa, tonton Gito, tonton Gito, yer pe dir mwa, taler bann la pou gagn plas dan pisinn pou fer lune de miel. Mo dir, ayo, pa koz sa tou, e taler ou al gagn problem. Vwala, mo dir zot, sur ce, bon samdi apremidi, e mo donn zot randevou, mwa, biensir, demin, pou koze, nou tande, Connecting Diaspora Around the World. Pour l'instant, donc, ce sera bye bye, Kovi, Len, Bhai Habib, Bhai Habib, Bhai Habib, mo tenir a remersie ou e avan ki nou kit nou bann oditer e oditris, mo fer zot kone ki finn ena plizier personn ki finn swazir, ki mo konpran zot, bann dimoun ki travay dan NHDC e NSLD, ki zot kapav fer mwa konfians, ki mo pou gard zot dan lanonima, mo pa pou divilge zot non, zame, sa zot kapav kont lor mwa, me ena plizier personn ki finn demann mwa kan la deziem parti de nou lemision lor NHDC, NSLD pou ena. Mo rasir zot ki nou pou ena nou deziem emision sur la NHDC, NSLD, avek boukou de bann dokiman, boukou de bann informasion, kisannla ki deklar li gran militan, kisannla ki deklar li siper militan, ena prinsip, ki finn fer bann vwayaz dernierman, dan le mwa de septanm, e ki bann kontrakter finn vwayaze, bien kontraktez, mo dir li, finn vwayaze dernierman. Wi, finn vwayaze dernierman, be tousala, le piblik pou bizin kone, mo ena bann informasion, mo ena bann dat, kot finn ale, kot finn zwenn, dan ki pei, ki restoran finn manze, tousala nou ena, Bhai Habib, me mo dir bann dimoun, emision lor NHDC ek NSLD pou ena deziem parti, pare lakes, nou pou vini. Fer atansion, sa kou la, al koz avek bann manm de mo fami pou vinn fer bann menas, ou pou dir mwa fer atansion, parski mo pa enn inbesil antan ki ziris, mo kone ki mo dir, ki zafer ki legal, ki zafer ki difamatwar, e nou pou vinn nou deziem emision lor NHDC, lor NSLD, mo dir zot ekout nou bien, bann dimoun ki ena bann informasion ankor ki dan NSLD, NHDC, mo dir zot ki ekout nou, vinn ver mwa, mo pou gard zot dan lanonima, lor bann informasion ki zot donn mwa. Sur sa, mo dir tou nou bann oditer, oditris de Mo Radio, enn gran mersi. Nou atann Bhai Habib demin, ou Koze Nou Tande, ki koumanse a 13 er ziska 15 er a Moris. E osi, nou pou koumans ogmant nou bann emision. Nou ena merkredi Zahira Rada, vandredi Friday Politics avek Bhai Habib, samdi matin, samdi lapremidi plito, apartir de 14 er, ena momem dan emision de Dekodaz. Mo remersie zot pou zot fidelite e pou zot pran letan ekout nou dan nou bann emision de Mo Radio. E kouma zot kone, nou pena tsatwa, nou fer nou bann emision, nou koz kare kare, kouma Ivan dir, hein. Donk, me nou, nou koz kare kare. E lor la, Bhai Habib, enn dernie mo, e si ou anvi, donk nou swet nou bann oditer, oditris enn bon wikenn. Nou dir zot bon wikenn, letan paret bon, parski pena soley, pa le soley de Dagnat, non, pa vinn kouma Dagnat, me le soley, le soley de Dieu ki donn nou gramatin ziska tanto. E amize, pa abize, fer atansion kanmem, larout parfwa, li kapav glisan, enn ti lapli tonbe, e nou ena boukou aksidan de larout se dernie tan, e inpe, nou pa dir boukou mem. Donk, nou swet zot enn bon fin d'apremidi de samdi. Amize, pa abize, nou a rezwenn demin apartir de 13 er. Mersi boukou, Bhai Habib. Be, larezi, antretan, si li kapav pas enn ti lamizik pou nou bann oditer, oditris, e nou terminn lor la. Mo remersie larezi, Jacques, ki touzour la, kouma mo finn dir, e nou bann lezot kamarad ki dan studio, e ki mo pa anvi sit le non, li kone kisannla, nou kone kisannla sa, me mersi boukou pou nou bann teknisien dan le studio, nou teknisien or de studio, nou remersie zot infiniman, e nou bann fidel oditer, oditris de Mo Radio, mersi infiniman e bon wikenn. Nou ekout enn dernie lamizik e nou terminn lor la. Mersi boukou. Leve de mo pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve de mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin. Ki napa ena frin, mo dir, zot ti gete nou dan petrin. Nou listwar, li pe disparet. Nou kiltir finn ebranle. Politik ape diviz nou. Finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Leve de mo pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve de mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo ser, nou finn pran sa bato la. Wi, san kapitenn, zot ti gete nou dan lapenn. Sur Mo Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio.